El sonido del Dilophosaurus, el que todos conocemos es el de Jurassic Park. ¡Me insultaste, hijo de p-! Pero según la ciencia sonaría así. Pero no te creas, ya que este parece ser el sonido del ave casuario, pero editado. Esos bastardos me mintieron. ¿Y ustedes conocían este sonido? Suscríbete.